Reit, efo fe mae Rodri a Emma. Reit, mae gennym fi sialens ar eich cyfer chi. Sialens! Ni'n barod am y sialens. Sy'n dwlu sialens! Mae gennym ni westa arbennig, crwch groeso mawr iddo fo. Croeso at ti. Reit ta, be dwi eisiau chi wneud ydy dyfalu be di swydd y person yma a tydi ond ag a deud ia neu na. Ffwrdd chi. Reit. Wyt ti'n gweithio gyda plant? Na. Wyt ti'n gorfod bod yn ffit i dy waith? Ia. Neu yndw. Ie, bai fi'n gofyn y cwestiwn mewn ffordd ag o'n yna. Ti'n gweithio gyda anifeiliaid? Ia, yndw. Reit. Yndw. Dim vet, na dim Na, byd cyn fel 'a. fwy ar yr ochr adloniant, dweud. Yndw. Wait. Ti'n gweithio mewn syrcas? Na, dw. Ffilmia. Wyt ti'n gwneud rhywbeth peryglis? Yndw. Yndw. A na, dw. Reit, be di enw di a be wyt ti'n neud? Reit, fel Dylan Jones dwi, a dwi'n treinio supplier cyffyla at gwaith ffilm y teledu. A ti ddim ddangos yn y ffilm Robin Hood newydd o? Do, newydd gorffan Robin Hood. Ti'n eitha gwaith ar y cyffylau, pethau fel yna? Wel, oedd gynnu fi 30 y cyffyla. O'n i reidio yno fo. O'n i gweithio fel gwahanol armies yn y peth i gyd. Oedd o job reit difyr. Oedd? So, deithyn eich bach am y byddino, sydd yn oeddech chi'n ffilmio'r byddinoedd? Ond oeddech chi'n ei mwy nag un cymeriad mewn gyrra? Oeddan. Oedden ni syth un scene i fewn un costiwm, wedyn, wel, mynd yn ôl i newid, a reidio fel rhywun arall, basically. Faint o cyffyla a reidwyr o'na, lle? Ond na dros 100 o cyffyla. 100 o'na? Oedd. Wedyn, be'n wneud wedyn? Dyn nhw'n neud hi'n edrych yn fwy ar y sgrin wedyn? Yndyn. Wel, fel ys i ddweud, da ni syth un scene, wedyn da ni newid y costumes a syth i scene arall, a maen nhw jyst rhoi bob dim at sy'n gilydd. Oedd o CGI allan ar ben? Na, gwaith. I ddweud y gwir, oedd Ridley Scott yn bendant, oedd ddim isio gweithio efo CGI o'n hwn, so oedd y gwaith cyffyla, y gwaith stunts, a action i gyd yn fyw. Wedyn Ridley Scott a Russell Crowe, sut foes oedden nhw? Oedden nhw foes iawn? O, gret. Oedd o profiad bendigedig i gweithio efo nhw. Oedd. Ti di wneud math yma beth yn o gorffennol, lle? Do, wel newydd dod yn ôl o Gris, dwi fan. O'n i gweithio fel mister cyffyla am mis yn Athens. Athens? A wedyn dwi'n wrthi gweithio supplier cyffyla at y trydydd season o BBC's Merlin fan. Ti'n gweithio ar Merlin, wan? Ynddo, tan October. O ie. Lle dechreuais ti felly ta weithio efo cyffyla? Wel, nath y teulu dechrau off y busnes yn y 70au. Wedyn, eisiau coleg, i ddysgu drama, bob dim. Wedyn, ges i caniad gyda agent yn ôl yn 97. Gweithio ar y feature film Merlin efo Sam Neill i reidio cyffyla. Wedyn, eisiau ffeindio allan, wel, do'n neb yn dysgu a treinio cyffyla yn professional yn Cymru. So... A wedyn? Wel, dyna ni. Nid o de? Dyna ni. Deithyn ni lle ti'n y llun yma, felly? Just checkan o Castell Grych yn y mil Abergele fyna. Yn Abergele hwnna? Ie, ffilmio Mystery Files. Hwn ti, ie? Ie. O ie, deith fo be neud ti fyna, lle? Ie, basically. Y boss. Cei tad? Ce. Ti'n cael damwen o gwbl? Na do. Right. Na do. Wel, achos chi'n neud pethau peryglis, a gyda gymaint o bethau yn digwydd, a gymaint o geffylau, ambell i beth yn agos. Wel... Ti'n gorfod o gwmpas dy bethau, mae'n siŵr dweud? Ie, dweud y gwir, mae yna gymaint o waith paratoi bob dydd trwy dydd efo cyffyla. Mae bob dim yn saff a diwedd y dydd, achos mae cyffyla'n gwybod be maen nhw'n neud, mae reidars yn gwybod be maen nhw'n neud, so... Touch wood, mae bob dim yn iawn. Bydd y stunts berygla ti ddweud, hwn yn dechrau'n berig yn tân ma. Bydd y stunts berygla ti ddweud? Yndi. Wel, rhywbeth fel yna, trwy y tân, i ddweud y gwir. Achos mae rhaid chdi gael gymaint o parth rhwng chdi a'r ceffil. Ie, hwnna. Wel, oedd rhywun gen i ddim yr amser ni ar ben. So wrth y modd siarad efo chdi am ta hanner awr arall. Diolch yn fawr iawn i Dylan Jones!